Dobar dan, dragi prijatelji. Jutro sam vam snimio klip koji se zove 1000 italijanskih reči, ali 1000 italijanskih reči koje su birane, veoma dugo birane, tako da mogu da se nauče mimo konteksta. Jer obično nas uče da učimo reči u kontekstu, znači ne pojedinačne reči. I onda sam ja postavio pitanje, pa dobro, ako učimo stalno reči u kontekstu, mi ćemo ih sasvim sigurno dobro znati i razumeti i prepoznavati, ali kad mi treba da pričamo, mi ćemo imati naše kontekste u glavi koje se možda, to je vrlo verovatno, neće poklapati sa tim kontekstima u kojima smo naučili te reči. Pa sam predložio da naučimo 1000 reči mimo konteksta. I to smo uradili jutro za italijanski, a sada ćemo uraditi i za engleski, a zadržat ćemo i italijanski, tako da možete da učite i italijanski preko engleskog ili da učite samo engleski ili da učite samo, da ponovite samo italijanski, a za to će mi pomoći moja draga koleginica i naša poznata youtuberka Jelena Mladenović, koja će mi samo pozajmiti glas u ovom klipu. Ona je tu, ali ne želi još uvek da se pojavljuje na ovako malim kanalima kao što je moj, tako da će, Jelena, jeste tu? Da. Ona će sa svojim savršenim izgovorom pomoći oko čitanja engleskog, tako da niko ne bude, da niko nema nikakvu zamerku na engleski. Ovde se ide na sledeće, tako, idemo. Vi čitate engleski i ja čitam italijanski i hoćete vi da prevodite? Hoćete, idemo, 3-4 sata, brzite. A friend, Amico, prijatelj. To speak, parlare, govoriti. Word, word je reč. Parola, dobro, parola, reč, Parola. reč. to eat. I jesti ili mangiare. Address, Indirizzo, adresa. Minute, minuto, juice, a sok. moramo i na Ok, srpski. pa dobro, minut je... Da, minut je minut. Juice je succo, sok. Goodbye, Arrivederci, doviđenja. doviđenja. Already, Già, već. već. Read, Leggere, čitati. Mistake, sbaglio, greška. Cheap, economico, jeftino. Boy, ragazzo, dečak. Tree, albero, drvo. A tall tree, albero alto, visoko drvo. Cake, torta, torta. Yesterday, ieri, juče. Last night, ieri sera, sinoć. Tonight, stasera, večeras. Understand, capire, razumeti. Bed, letto, krevet. Bedroom, camera da letto, spavaća soba. Go to bed, vai a letto, idi u krevet. Mother, madre, majka. Book, libro, knjiga. Language, lingua, jezik. Mother tongue, madrelingua, materni jezik, native speaker. govornik. Okay. Ali mother tongue je materni Jezik koji je govorila majka. Ili govori. A dentist, Dentista, zubar. Midnight, mezzanotte, ponoć. Brother, fratello, brat. Mirror, specchio, ogledalo. Cloudy, nuvoloso, oblačno. Street, strada, ulica. Office, ufficio, kancelarija. Woman, donna, žena. Big, grande, veliki. Red, rosso, crvena boja. Steal, rubare, ukrasti. Near, vicino, blizu. Tired, stanco, umoran. Boyfriend, fidanzato, dečko. Cloud, nuvola, oblak. Offer, to offer. offrire, Ponuditi. Suffer, soffrire, patiti. Advice,
Consiglio. Savet. Useful advice. Consiglio utile. Koristan savet. A child. Bambino. Dete. Dictionary. Dizionario. Rečnik. Sister. Sorella. Sestra. Easy. Facile. Lako. A bird. Uccello. Ptica. Happy. Felice. Srećan. Unhappy. Infelice. Nesrećan. Armchair. Poltrona. Fotelja. Green. Verde. Zelena boja. Buy. Comprare. Kupiti. Everything. Tutto. Sve. Apple. Mela. Jabuka. This. Questo. Ovo. Monday. Lunedì. Ponedeljak. Heart. Cuore. Srce. Ask. Chiedere. Pitati, zamoliti. Fire. Fuoco. Zero. Zero. Nula. Together. Insieme. Zajedno. Finish. Finire. Završiti. Butterfly. Farfalla. Leptir. Sun. Sole. Sunce. Chair. Sedia. Stolica. Forest. Bosco. Šuma. In 5 minutes. Tra ili fra 5 minuti. Za 5 minuta. Boring. Noioso. Dosadan. Airplane. Aereo. Avion. Airport. Aeroporto. Aerodrom. Exercise. Esercizio. Vežba. Immediately. Subito. Odmah. Man. Uomo. Čovek. Yellow. Giallo. Žuto. Animal. Animale. Životinja. Bad. Male. Loš. Normal. Normale. Normalan. Surprise. Sorpresa. Iznenađenje. Unexpected surprise. Una sorpresa inaspettata. Neočekivano iznenađenje. Flower. Fiore. Old. Vecchio. Star. Dog. Cane. Pas. Black. Nero. Crn. Fast. Veloce. Brz. Go. Andare. Ići. Very. Molto. Veoma. Bag. Borsa. Torba. Sing. Cantare. Pevati. Every. Ogni. Svaki. Every day. Ogni giorno. Svaki dan. Every time. Ogni volta. Svaki put. In any case. In ogni caso. U svakom slučaju. Day. Giorno. Dan. Good morning. Buongiorno. Dobar dan. Good night. Buonanotte. Dobro večer. Samo trenutak. Došli smo do stop. Znači, ideja je da naučimo jedan određen broj reči, ali tako, da ih ne gledamo u rečenici ili u tekstu. Zašto? Zato što su ovo proste reči i mogu da se nauče nevezano od svega ostalog, ali ako ih čitamo ili učimo u tekstu ćete naići i na neke reči koje možda su vam potrebne, ali ih je nemoguće zapamtiti. Evo, ja sam danas pročitao reč na italijanskom koja se zove titubante. Titubante u smislu neodlučan. Ja sam pomislio da je korejski. I sad zamislite vi da sad čitate ovo gudivnik u nekoj rečenici gde neko titubante. Šta će vam o titubante? Ne učite gudivnik, to jest bonasera, mnogo će brže ići. Naravno, vi ćete kad naučite ove reči koje se mogu izvući iz konteksta, doći i do titubante i ostalih
reči koje ćete učiti kroz tekstove, da će intuicija odrađivati najvažniji deo posla. Ali za ovo vam ne treba intuicija. Brzo se uči, verujte mi, prođete 2-3 puta kroz ovo i već imate jednu bazu od 1000 reči koje možete da ubacite kad god negde zapne. Hoćemo da nastavimo još malo. I napišite nam ako hoćete da vam snimamo ovo, mi možemo da vam napravimo rečnik, na primjer 3-4 hiljade reči i da vam to sve vamo na poklon, samo ako vi pokažete da ste zainteresovani za to. Dobro, znači good evening je bona sera, što bi bilo dobro večer, tako, idemo dalje. Glasses, Glasses je occhiali, naočare. Sunglasses, occhiali da sole, naočare za sunce. Maybe, forse, možda. Small, piccolo, mali. Beach, spiaggia, plaža. Chocolate, cioccolato, čokolada. Ice cream, gelato, sladoled. Box, scatola, kutija. Destiny, destino, sudbina. Possible, possibile, moguće. Impossible, impossibile, nemoguće. As soon as possible, il prima possibile, što je pre moguće. Young, giovane, mlad. Dirty, sporco, prljav. Money, soldi, novac. Breakfast, colazione, doručak. To have breakfast, fare colazione, doručkovati. Kitchen, cucina, kuhinja. Cook, cucinare, kuvati. Nobody, nessuno, niko. Beer, birra, pivo. Magazine, rivista, časopis. Closed, chiuso, zatvoren. Dinner, cena, večera. Question, domanda, pitanje. A serious question, domanda seria, ozbiljno pitanje. Watch, guardare, gledati. Ask, domandare, pitati. Think, pensare, misliti. Dance, ballare, plesati. A gift, regalo, poklon. To breathe, respirare, disati. Famous, famoso, poznat. Apartment, appartamento, stan. Travel, viaggiare, putovati. After, dopo, posle. Movie theater, cinema, bioskop. Kiss, bacio, poljubac. Drive, guidare, voziti. Beautiful, bello, lep. A bottle, bottiglia, flaša. Toy, giocattolo, igračka. Hug, abbracciare, zagrliti. Afternoon, pomeriggio, popodne. Careful, attento, pažljiv. Attention, attenzione, pažnja. Believe, credere, verovati. New, nuovo, nov. Again, di nuovo, ponovo. Son, figlio, sin. Food, cibo, hrana. Back, schiena, u ovom slučaju leđa. Time, tempo, vreme. A long time ago, molto tempo fa, pre mnogo vremena. Sunday, domenica, nedelja. Everyone, tutti, svi. Air, aria, aria. Vazduh. Doll, bambola, lutka. Daughter, figlia, ćerka. Window, finestra, prozor. Scissors, forbici, makaze. Friday, venerdì, petak. Beginning,
Inizio. početak. At the beginning, All'inizio. na početku. Answer, Rispondere. odgovoriti. Work, Lavoro. posao. Find, Trovare. naći. Bridge, Ponte. most. Today, Oggi. danas. Clean, Pulire. čistiti. Proud, Orgoglioso. ponosan. Kind, Gentile. ljubazan. Kill, Uccidere. ubiti. Refrigerator, Frigorifero. frižider. Jealous, Geloso. ljubomoran. Hate, Odiare. mrzeti. Month, Mese. mesec. Last month, Il mese scorso. prošlog meseca. Next month, Il mese prossimo. sljedećeg meseca. Often, Spesso. često. Bread, Pane. hleb. See, Vedere. vidjeti. Glass, Bicchiere. čaša. Tomorrow, Domani. sutra. Husband, Marito. suprug. Learn, Imparare. učiti. See, Mare. more. Calm sea, Mare calmo. mirno more. Love, Amare. voleti. Love, Amore. ljubav. Study, Studiare. studirati, učiti. Student, Studente. student. Enter, Entrare. ući. Outside, Fuori. napolju. Star, Stella. zvezda. Start, Iniziare. početi. Stupid, Stupido. glup. Sugar, Zucchero. šećer. Sweet, Dolce. sladak. I evo, ovo je bilo 200 reči. Ako vi napišete par komentara da vam se ovo sviđa, mi ćemo da nastavimo do 2000 ili do 3000. Ali je nešto što mi je palo na pamet sad dok sam čekao da Jelena pročita. Kako to da za italijanski postoje pravila čitanja i koja se jako, jako dugo uče i koja se uče na samom početku učenja? A na primer, ja sam sada ovo sve pročitao, a da uopšte nisam se setio ni jednog pravila čitanja. A u isto vreme za engleski ne postoje pravila čitanja. I Jelena i bez pravila čitanja ovo sve jako dobro čita. Mislim, ne samo dobro, nego i odlično čita. Tako da mi pade na pamet možda da čovek jednostavno preskoči da uči, što se italijanskog tiče, ta pravila čitanja koja su katastrofalno obimna, dosadna i zaborave se na kraju krajeva, a ne služe ničemu, jer čovek koji dugo vremena sluša, jednostavno ih zaboravi i posle počne normalno da čita kao što je Jelena ili ja čitamo sad na engleskom. Znači, ta pravila čitanja koje vam obično učiteljica kaže na prvom času i na prvim časovima, na mnogo prvih časova, nisu toliko bitna kasnije. Nauči se to po sluhu. Eto, to je što sam hteo da vam kažem u ovom klipu, da ovo je eksperimentalni klip, da uključimo, ako znate engleski, da ponovite engleski i da po neku reč italijanskog naučite ili obrnuto. Tako da ako hoćete još ovakvih klipova, ja mislim da ću ubediti Jelenu da učestvuje malo sa mnom ovde. Hvala vam, doviđenja.